Happy birthday, ma. Ako lang wish nga mamanghuran unta ko. Unay pag-aingnon nga di ko magpawalag paglaom because as the old saying goes, no matter how dark the beginning, the one who strives reaches the sun. So there's still hope. Bitaw. Mahinaot lang ko nga tugangan pag yung taas pag yun na kinabuhi aron namay ko. Happy birthday na happy pa. Bye. I love you, di ay. I love you.